Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Bertemu lagi dengan saya Steady Unggul di Steady Unggul Channel bersama Tidak. Mau nanya mau apa? Mau unboxing. Yeay, unboxing dulu tangan. Mantap. Mantap dulu. Ya. Nah, kita mau unboxing ini paketnya ini dari Arsia Snack. Oh, dari Kabupaten Bandung guys ya. Ini nah, ini isinya apa ya? Ini isinya apa? Duduk. Isinya apa? Wow. Oh, guys, ini paketnya ya dari Bandung. Kita mau langsung saja buka ya di unboxing. Ini dari Soya. Ini dalamnya, dalamnya ini Arsia Snack. Arsia Snack ini dalamnya, iya, ini dalamnya 10 pieces ya, barang keripik terpedas nomor 1 se-Indonesia guys. Jadi ini katanya se-Indonesia. Ini kita buka nih ya. Ini buka apa? Tada! Buka. Ya, kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Unboxing. Nah, nunggu ya, penasaran ya. Ini adalah wow, kayak semacam keripik ya. Ini semacam makanan ringan ya, snack. Buka deh, ini buka. Ini buka. Banyak guys. Ini ya. Ini buat ada buat biang juga ini. Yang pertama ini ada Arsia Snack. Ini nanti kita icip ya. Ini tulisannya. Cemilan Arsia Snack varian original keju. Original jeruk guys. Ini Arsia Snack 50 gram super pedas. Super pedas. Yang ketiga ini guys, Nomor 1. cemilan enak khas ya. Ini katanya ini snack terpedas se-Indonesia ya, mengakunya ini ya. Kita coba. Ini disimpan deh. Nah, ini ya. Ini ada banyak. Unboxing dulu. Tadi kita. Nih, pedas. Guys, ini pedas. Jadi ini khusus ya, karena ini pipi. Jadi kalau nggak khusus mata. Jagung bakar, ini super pedas, ini balado, ini keju asin, ini original. Kalau ini original jeruk, ini bebas ring. Satu kayaknya terpedas di Indonesia ya. Oke guys, nah ini ada berapa biji dulu deh. Nah,
10 guys. Ini kayak ini kayak mau mukbang guys, tapi ya saya nggak suka mukbang ya. Saya mah cuma cicip aja guys. Oke, nanti kita cicip bagaimana rasanya ya. Kalau mukbang kayaknya sudah sanggup, nggak akan habis ya satu kali makan. Ini untuk stok saya ya. Ini harganya juga ini yang murah ya, 2.000 sampai 2.500 ya, karena yang murahnya juga ini mas 18 sentian ya, lebar sekitar 10. Kalau ini pakai plastik biasa, kalau ini bisa dibuka. Oke, ini kreatif sekali yang bikin makanan dengan ini ya. Terima kasih. Hasil snack nanti kita coba. Udah. Jidat suka yang mana dulu? Suka yang mana? Yuk. Oh, yuk. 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 Yeay. Mau coba? Oke guys, mungkin itu aja ya dari unboxing. Mau kita lanjutkan sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, segitu aja dulu berapa menit ya, kita nggak tahu. 7 menit ya, cukup ya, 1 menit lagi untuk promosi. Jangan lupa follow, subscribe, dan like YouTube channel. Oke, dan terima kasih telah menonton. Kita akan cek. Bye bye, dadah. Bye. Ya, sampai ketemu lagi di channel ya, di unboxing berikutnya. Bye bye. Hatur nuhun, thank you for watching my YouTube channel. Rojong Sim Kuring di media sosial Facebook Setiadi YM, IG Setiadi 09, Twitter Setiadi 09.